A prawn da, croeso y cynnes i'r oedfa heno, dan ofal Derrick Adams o Eglwys Aberystwyth. Croeso eto Derrick, diolch yn fawr am y gair bore yma. Ni'n dymuno bendith Duw yn y ti heno wrth i ti'n arwen ni yn yr oedfa. Croeso arbennig os chi'n ymweld yn ni. Mae'n hyfryd gael eich cwmni chi. Na i sôn am David ag Eleanor, y rhieni angharad. A mae David yn mynd i sôn rhywfaint am gwaith yn Caerdydd Baptist yn Reading yn ystod yr oedfa. Ni'n ddiolchgar iawn bod chi'n fodlon wneud hynny i ni. A ni'n rhoi'n cyfalchion i'r eglwys hefyd yn Reading a cofio amdano chi ar gwaith sydd yn mynd mlaen fyna. Mae Emyr heddi yn arwen yr oedfaon yn yr eglwys Efengyledd yn Aberystwyth. Felly cyfwch amdano fe. A hefyd oedd Meirion prynawn yn yr oedfa Gymraeg yn yr eglwys Efengyledd yn Rhydaman. Felly daliwch ati weddio am y gwaith hynny ac am Meirion. Falle bod chi wedi derbyn WhatsApp gan Lois sydd yng Ngwyl y Gelli prynawn yma. Mae yno yn ystod yr wythnos ar gyfer y gwyl lyfres sydd yna ac mae hi'n gweithio gyda'r eglwys fel wedi gwneud am nifer o flynyddoedd. Felly, os chi'n mynd i'r Gelli, drwchwch mas amdani, ond cofiwch am y gwaith yna mewn gweddi dros yr wythnos hon. Mae yna baned ar ôl yr oedfa, felly peidiwch rythro bant, ni'n fwynhau y cymdeithas pellach yn gilydd. Ac yna, yn ystod yr wythnos, mae'r rhan fwyaf y ddigwyddiadau ddim yn digwydd, achos bod hi'n hanner tymor, ond mae yna gwrdd gweddi fan hyn os Fawrth, ac hyn y gwrdd gweddi am 5 o'r gloch. Mae'n gyfle i chi, neu ni ddod yn gilydd mwyn neu bach o waith glanhau a twtio yn yr adeilad. Felly mae hynny am 5. Dewch y offer glanhau da chi os chi'n gallu dod. A bwyd, fel bod chi ddim yn meddwl am fwyd yn ystod y gwrdd-gweddi. A wedyn mae'n gyfle ni gyfarfod i weddio am 7:45. Cofiwch fel ni'n sôn bore yma, mae yna gyfarfod i ddathlu 20 mlynedd o waith Friends International yn Highfield rhwng 10 ag 1 bore dydd Sadwrn nesaf. Mae Castell y Mis yn mynd at waith Lydia Adams sydd yn gweithio gyda UFM, gyda myfyrwyr yn Slovenia. Nes i ddim sôn am un bore yma, ond mae yna frecwast dynion wedi drefnu ar gyfer y 7 o Fehefin. Felly wythnos i dydd Sadwrn nesaf, 7 o Fehefin am 9 o'r gloch y bore am yr lleoliad i'w gadarnhau. A fel fi sôn amdano, mae cwrdd aelodau ar y 10 o Fehefin. A'r nos Fawrth yn dechrau am 7 o'r gloch. Felly cofiwch rhai hynny yn eich dyddiadur. Wel, ni'n cael braint bore yma o wrando ar y gwirionedd yr Rufeiniaid 5 bod ni wedi'n cymodi â Duw. Bod e'n ei ras wedi'n cymodi ni gyda fe. A dyma'n braint ni yn arfol i blant i gael dod ato fe a mwynhau yr heddwch sydd gyda ni, gyda Duw. Gadewch ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw, ni'n diolch i ti am bore yma bod ti wedi atgoffa ni o y llif endithion sydd i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n diolch i ti ac yn rhyfeddu ar dy helioni di tuag ato ni. Bod ni'n gallu bod yn sicr. Bod ein pechod ni, bod yna heddwch rhwng ni a Duw. Duw sanctaidd. Ac eto hefyd bod ni'n gallu galw ti yn dad i ni. A bod ti yn ein caru ni. O arglwydd ni am syni ar bwy wyt ti ac ar y cyfan wyt ti'n gwneud troson ni. A ni'n gweddio felly heno i ti symud unrhyw rwystyr o'r ffordd. Unrhyw beth sydd yn tynnu'n sylw ni o'r ffordd fel bod ni'n cael dod o'th flaen di a myfyrio arna ti a gwrando ar dy air di, ac o hynny dy gael di, a'r llawenydd sydd ynghlwm â hynny. O Dduw, ni'n gweddio dros y dy air di dros yn gwlad ni,
a gweddio bydde yn y fendith, yn helaeth, heno mewn eglwysi ar hyd a lled yn gwlad ni. Ie, fel bod ti yn cael dyfawrygu a bod Crist yn cael y lle mae e'n ei heiddi. Arglwydd felly, maddau ni bod bai yn derbyn a derbyn ni nawr yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Fel bore yma, dyn ni'n dechrau trwy canu emyn sy'n tynnu sylw ni gyd oddi ar yn hunain at yr arglwydd Iesu Grist. Dyn ni gyd, wel, fi'n gweud ni gyd, mae pawb sy'n Gymru yn gwybod yr emyn, mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn. Dwi weithiau di meddwl, os gai byth yn gofyn am Desert Island Discs, neu canu ar Britain's Got Talent, anhebygol iawn. Hwn bysyn ni'n canu. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Mae'n emyn i'w cyhoeddi, a gobeithio y byddwn ni gallu canu fe allan efo brwdfrydedd. Yn yr emyn gyntaf, dyn ni'n cyhoeddi allan be sy'n wir am yr arglwydd Iesu Grist. Yn yr ail emyn, sy'n mynd i dod fyny fyna, achos oes gyda fi ddim copi, dyn ni'n sôn chydig bach yn wahanol. Beth mae Iesu Grist yn golygu i fi? So nid mawr oedd Crist, mae hortell na chi'n dechrau, ond beth yw ei fi? Clodydd anfeidrol sydd i Iesu gwyw, fy ior, fy arglwydd, fy ran. Dyma beth yw trysor mawr i.
fy mara bywiol yw, ynddo rwy'n byw ac arno rof ym mhwys, gwarediw na rhag distryw angau dwys. O sylwi pwy yw Iesu? Dyn ni'n dod wedyn i golygu beth yw i fi. So gawn ni ganu yr ail emyn. Mae'n darlleniad yn un byr iawn o Lefiticus penod 16, ran o dydd y cymod, yn sôn am y bwch dihangol, a jyst un ffaith bod yr offeiriad yn gosod I ddwylo ar y bwch gafr. Felly Lefiticus 16, adnod 20 I 22. Ar ôl I Aaron orffen gwneud cymod dros y cysegr, pabell y cyfarfod, a'r allor, bydd yn cyflwyno'r bwch byw. Bydd yn gosod ei ddwy law ar ben y bwch byw, ac yn cyffesu droso holl ddrygioni a throseddau pobl Israel, o achos ei holl bechodau, ac yn ei roi ar ben y bwch. Yna bydd yn anfon y bwch i'r anialwch yng ngofal dyn a benodwyd I wneud hynny,
y mae'r bwch i ddwyn ei holl frygioni arno'i hun i dir unig, a bydd y dyn yn ei ollwng yn rhydd yn yr anialwch. Nawr, dyna dan y byddwn ni'n edrych arno nes ymlaen. Ond, fel y nodwyd yn y coeddiadau, mae David McGowan, tad Angharad, yn dod, he is coming to share with us. I have to say it in English. Thank you, Derrick. I have no Welsh, I'm sorry. I'm Irish. The Welshness comes from Eleanor, that side of the family. Thank you so much for the opportunity just to say something about the work of God in Reading. I'm one of the pastors at Caerdydd Baptist Church in Reading. It's in the town centre, and an old Victorian chapel. About 12 years ago, the congregation had grown and we needed either to go to 2 services or to plant. And we planted to the west of Reading, and that's now an independent church, Christ Church, Tilehurst. And then after COVID, we realized again that we were filling up, and so we have more recently planted to the east of Reading. And we started 20 months ago a new congregation that we call Caerdydd Woodley, because it is meeting in a place called Woodley. And I, with 2 of the other elders from Caerdydd, are leading that work. It's been going 20 months. We had about 40 people from Caerdydd came and joined us initially. And we've grown. We have now more people who are not from Caerdydd who are joining with us. So we have about 90 or so now meeting on a Sunday morning in a primary school. We meet on a Sunday morning in Woodley, and then we return to Caerdydd Baptist Church in the centre of town for our evening service. And we are very thankful to God for the way in which he has brought to us quite a number of mature Christians who were worshipping in churches where there had been a real drift away from biblical standards, really, in regard to gender, sexuality. And so we have added a good number of really committed mature believers, and we're thankful to God for that. We have children coming, we have older people coming, and our desire is that we would reach that community of Woodley with the gospel, and that God would make us as a church, as a congregation, a light in that setting. At Caerdydd, the work continues, lots of various activities that are going on there. We have different activities happening right through the week, seniors lunch, toddler groups, meetings for children and young people. About 12 years ago, the church bought the pub next door to the chapel, and that is used now for community outreach. And what we have seen over the last number of years is a large number of asylum seekers who have settled in Reading, who are now coming to the church. We have a very vibrant international work. We run English language classes 2 mornings a week. And through those contacts made through the English language classes, people are now coming to church. People have been converted from quite a number of South American countries, Central American countries. They have come here to escape gang violence or violence related to drugs, and are settling now in the UK. And it's been lovely to see people coming to faith from a nominal Catholic background in many of those countries in Central America. I remember as you were singing, as we were singing, well, you were singing, I wasn't singing that much, but it reminded me when quite a number of you joined us for Angharad and Dewi's wedding. What was that, about 6 years ago now, at Caerdydd, and it was lovely. We sang in Welsh and English. I think the Welsh singers beat the English singers, but it's lovely to hear those Welsh voices singing. And Eleanor and I mean, I'm very grateful to you for your kindness and care to Angharad and Dewi. We know that they're very settled in the church here. It's a great joy to us as parents just to see how well they have been received in and embraced by you as a congregation. So thank you so much for your care of them, but thank you too for your interest and prayers in the work of the gospel in Reading. We give thanks to God for his grace and the power of the gospel to bring change to people's lives. Thank you. Byswn i'n meddwl bod e'n peth addas bod ni'n cael amser rydd o weddi
I've just said that we can have a free time of prayer, but I'm going to ask you to start, but there's rules. I want you to, I have to say it in English for you to understand. I want you to think of one thing. Now, what a lovely sharing, right? In Wales, we're seeing 3 churches being turned into 1. And here we've had 1 church growing into 3. But I want you to think of one thing to pray for the work there or for us, right? And 1 sentence of prayer. And I hope various people will do it. If there's a gap of any length, I will finish it. Right? Ond please meddyliwch nawr, dych chi'n cael hanner munud jyst I feddwl yng ngoleuni beth ni wedi canu, beth gaethon ni bore yma, beth ni wedi clywed, am 1 frawddeg o weddi. Does dim ots os di'r un peth a beth mae rhywun arall wedi dweud. Right? So, 1 sentence of prayer. I've given a bit longer introduction, but you're going to start us, and then bydd rydd I eraill weddio, a wedyn na I gorffen. Please, baidwch bod yn swyl. Lord God, our Heavenly Father, we thank you that the gospel is for all tribes and tongues, for all peoples. And we thank you for the power of the gospel, that it is the power of God for the salvation of everyone who believes. And we rejoice in that and we give you thanks. In Jesus' name, amen. Amen. Gallwch Christ yn y mewnbenni, clod I ddeg. Amen. We thank you for hearing about the work of the asylum seekers and those from Latin America especially. And we just thank you for the work amongst them, for bringing them to faith. And we just ask that this work may continue and be blessed by yourself. Amen. Ni yn diolch I ti Dduw am yr arglwydd Iesu Grist, ac mae mawr yw Crist ym mhob ffordd. Diolch I ti am ein gwaredwr. Amen. Amen. Rwy'n ni yma o ddiw tyfiant yn enw Iesu. Amen. Amen. Arwydd I diolch ti bod yr efengil i'r holl fyd ac o Dduw. Ni'n diolch I ti bod yna ddydd yn dod ble gawn ni dy fwynhau di gyda bobl o bob llwyth a bob iaith a'n sylw ni gyd ar Iesu. Amen. Amen. Dwi'n tad, ni'n diolch I ti bod ti wedi dod â ni I berthynas gyda'r arglwydd Iesu Grist, bod ti wedi'n cymodi ni I berthynas â ti, ac ni'n dyheu o Dduw ein tad am I mwy o bobl I yn Nghaerdydd ac yn Reading I ddod I wybod am y cymod yna. Amen. Amen. O Dad, dyn ni'n diolch I ti am yr tyfiant dyn ni'n gweld yn eglwysi yn Reading. A dyn ni'n gofyn ti o Dad I warchod y tyfiant yma ac I warchod undod o fewn yr eglwys ac o fewn yr eglwys ni. Amen. Amen. Diolch I ti am roi y gwaith sydd wedi digwydd yn Reading ar ein calon ni ac yn ein gweddio ni. A helpa ni I gofio am y gwaith yna. A diolch I ti am gallu cofio am ein chyd brodyr a chyd chwiorydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist mewn rhan arall o'r wlad. Helpa ni hefyd I deimlo'r undeb yma, yr undod yma rhwng ni, gan wybod mae'r arglwydd Iesu Grist sy'n yn ein huno ni. Amen. Amen. Diolch I ti am yr
llais yn taro mewn at ni yn y fan yma. Dwi'n gael gwybodaeth ti'n ei benithion byddai'r englydd yn wir yn gafel yn unwa. Ac ni'n gwyddio ti bod yn gymorth i ni, os ti'n ei ystyried yn dyfodol ni ma'n hyn. Gwydio'r wir y byddai ti'n agor yn drws i ni agwyd ac byddai ni'n glir o ran dywallus ni ar y gyfer. Amen. Amen. Yn tân efo, da ni'n diolch i ti, mae Duw sydd yn abol i ateb yn gweddian i yw ti. Clodforwnd enw di am bendigwn enw'r arglwydd Iesu Grist ar o'r ei hun yn aberth droson ni. Amen. Amen. O Dduw, helpu ni gael heddwch a dyfal barhad yr wythnos yma. Yn neud ei gyd mewn enw ti. Amen. Amen. O dad agor ein llyged eto i weld dy ogoniant. Amen. Dim ni ganu yn emyn nesa arglwydd tyrd a llefara di. Mae'n emyn addas iawn cyn clywed y pregeth. Dyn ni'n gofyn i Dduw i siarad efo ni wrth i wair gael ei pregethu. Weithiau, fi chi wedi clywed pregeth a dych chi'n wedi cael dim bydd. Fi'n gobeithio bod chi'n siomedig pryd hynny. Mae'n peth trist os dych chi'n ddim yn disgwyl dim bydd. Os dych chi'n gweddio hwn go iawn, dylech chi'n teimlo siom os dych chi ddim wedi cael ateb. Niw gweddiwch yn yr emyn yn y fath ffordd fe bod chi wir yn gofyn i Dduw i siarad efo chi wrth i wair gael ei pregethu. Arglwydd tyrd a llefara di wrth i ni geisio barad y sanctaidd air. Arglwydd tyrd a llefara di
Lefiticus, penod 16, adnod 21. Bydd, sef yr offeiriad, bydd yn gosod ei ddwy law ar ben y bwch byw, y bwch gafr, sydd yn un o'r rai sydd ynglyn â aberthau dydd y cymod, ac yn cyffesu drosto holl ddragioni a throseddau pobl Israel o achos ei holl bechodau ac yn ei roi ar ben y bwch. Mae yna lot o adnodau sy'n sôn am y wahanol aberthau bod gydag aberth personol, mae'r aberthwr ei hun, y person sy'n dod rhaid sy'n gosod ei ddwylo ar yr aberth, boed e'n oen neu beth bynnag neu gafr yn yr achlysur yma, neu yn yr aberthau swyddogol, dyddiol, roedd yr offeiriad yn gwneud dros y pobl. Yn yw mae fe, achos mae rhywbeth cenhedlig oedd, a hwn dydd y cymod rhywbeth mawr, lle oedd arch offeiriad yn ei wneud. A is i dewis yr adnod yma o Lefiticus 16, oherwydd mae'n nodi beth yw pwrpas, beth yw arwyddocad gosod y dwylo ar y bwch gafr. A'r arwyddocad oedd trosglwyddo pechod. Oedd y person yn cyffesu pechodau a'r pechod yn ffigurol, ddim go iawn, ond yn ffigurol yn cael ei roi i mewn i'r anifail, oedd yn mynd i cael ei aberthu, neu yn yr achos yma yn cael ei cymryd i ffwrdd i'r anialwch. Pam bod y wers yma yn bwysig i ni? Mae'n swnio fel rhywbeth o oes gwahanol iawn. Gai nodi trwy roi ryw darlun bach ryfedd. Dychmygwch bod na cyfarfod neu cymdeithas trafod bwyd. Ac maen nhw'n trafod sut mae coginio bwyd. Maen nhw'n trafod y taclau sy'n cael ei defnyddio wrth i coginio nhw. Maen nhw'n trafod y dulliau. Maen nhw'n trafod y presentation. Maen nhw'n trafod pa mor iach ydy'r bwyd. Maen nhw'n trafod yr amwreithau sy'n rhwng y wahanol chefs ac yn y blaen, a'i costau. Maen nhw'n gwneud popeth ynglyn â bwyd, ond bwyta fe. Mae'r ddim lot o pobl mynd i uno gyda'r cymdeithas yna, nag yw. Bydden nhw'n mynd o'na, tyma bach yn frustrated. Mae yna rhywbeth ar goll. A beth sy'n ar goll yw y prif beth bod y bwyd yna yw fwyta. Bore yma, wnaethon ni edrych ar y cymod sydd i ni yn Iesu Grist trwy y groes. Ond mae'n reit bosib y gall pobl gwybod yr hanes, yn gallu esbonio y diwinyddiaeth, yn gallu clywed wahanol pobl yn pregethu arno fe a rai maen nhw'n licio ar pwysleisiadau gwahanol. Ac nhw'n wneud hwnna i gyd, ond dyn nhw ddim yn profi y gwirionedd yna yn rhoi heddwch iddyn nhw tuag at Dduw. Mae e gyd yn y pen. Mae gyd yn trafodaeth. A mae perygl i ni fel Cristnogion, neu rai sy'n proffesu, i fod yn cymdeithas trafod y groes, yn hytrach na'i profi fe. A fi'n credu mae rhan o arwyddocad bod y person yn rhoi ei dwylo ar yr aberth yw bod e'n dangos bod yn ymwneud efo hwn yn bersonol. Yn yw, dyma fi yn delio fe. Dwi yn
ddim yn detached o hwn. A beth dwi eisiau ni feddwl yw bod rhaid i ni, yn ffigurol, gosod ein dwylo ar ein harglwydd Iesu Grist. Fel oedd nhw'n gosod eu dwylo ar yr aberth. Oherwydd, os ydych chi ddim yn gwneud hynny, mae yna trysor mawr o fewn cyrraedd i chi a chi'n esgeuluso fe. Cofio clywed ar y radio bod na dyn oedd wedi gweithio efo cwmni cyfrifiaduron yn y dyddiau cynnar. Ac y cwmni jyst yn dechrau fyny, ond nhw'n methu rhoi cyflog llawn iddo fe. Felly dyma nhw'n talu fe rhywfaint mewn rhywbeth newydd oedd wedi codi bitcoins. Ac oedd e ar y cyfrifiadur. Blynyddoedd wedyn, mae'n taflu'r cyfrifiadur i ffwrdd. A sylweddoli bod y bitcoins erbyn hyn yn werth, wel, mae'n debyg miliwn o bunnau. A dyn ni taflu i'r skip, oedd y skip ath e i'r dump i chwilio trwy'r cyfrifiaduron a di colli fe gyd. Mae yna drysor yn y groes. I'n gobeithio wnaethon ni weld hwnna bore yma. Cymod a Duw trwy Iesu Grist. Mae o fewn eich cyrraedd chi. Paidwch ag esgeuluso fe. Gafaelwch yno fe. Felly, ymhwyntiau. Mae rhaid bod, mae rhaid bod yna rhywbeth personol yn ein dealltwriaeth o'r groes. Dydy pawb ddim yn cael maddeuant. Dydy pawb ddim yn mynd i'r nefoedd. Mae Iesu Grist yn deud wrth rai, nes i rioed eich nabod chi. Neu mewn lle arall, wrth y geifr, ewch i ffwrdd, ymaith oddi wrtho fi. Ac felly mae'n holl bwysig i ni ddeall bod ni wedi gafael yn yr aberth ac wedi profi y cymod a Duw yr oeddwn ni'n disgrifio bore yma. Mae hyn yn dod yn gynta wrth ddod yn Gristion. Pan mae person yn troi o'i anghrediniaeth, nawr diwna ddim yn golygu bod chi jyst methu deall, mae rai pobl jyst ddim yn deall pethau a maen nhw'n goffod pyslo a gweithio fe allan. Ond anghrediniaeth yw gwrthod credu. A bod chi'n troi o'ch anghrediniaeth ac yn ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist, a chi'n troi o'ch gwrthryfel ac yn ymostwng i'r arglwydd Iesu Grist, a chi'n galw arno fe, i'ch achub chi yn bersonol. A dych chi'n dal i alw arno fe, tan bod Duw yn rhoi gwybod i chi trwy gwahanol ffyrdd, bod chi yn bersonol yn blentyn i Dduw ac wedi cael cymod gyda fe, bod chi'n iawn gyda Duw. A parhau i wneud hynny tan bod hynny'n digwydd. Byddwch chi byth yn gwerthfawrogi'r groes tan bod y weithred personol yna yn cael ei wneud, a bod chi'n gwybod bod chi wedi ymddiried, bod chi wedi gafen yn yr arglwydd Iesu Grist. Nawr mae hwnna'n digwydd os gael gosod unwaith am byth wrth ddod yn Gristion. Ond mae yna lle i ni gyson roi ein dwylo ar yr arglwydd Iesu Grist. Mae fath o problem nag yw. Pan chi'n dod yn Gristion, mae pob pechod, gorffennol, presennol, dyfodol i gyd wedi maddau. Pam bod eisiau ni cyffesu'n pechodau, te? Wel, mae Iesu Grist heb esbonio fe'n ddiwynyddol yn rhoi darlun i ni. Chi'n cofio disgyblion, a mae e'n golchi traed, mae Pedr yn gweud na, paid y golchi'n traed, a wedyn mae Iesu'n Grist, mae rhaid i fi golchi traed. Bydd y Pedr, golch fi gyd. Bydd Iesu, i ti yn lan. Reit, ti wedi dy maddau. Dim ond eisiau golchi traed. A niw, bod ni wedi maddau yn llwyr, mae eisiau y dod yna
ynglyn â'n perthynas, ynglyn â'n mwynhad o'n perthynas efo Duw, mae angen i ni dod yn gyson ac atgoffa'n hunain i fod wedi marw drosom ni. A mae hwnna'n rhywbeth sy'n digwydd tro ar ôl tro ar ôl tro. Dyn ni'n golchi'r traed. Dy'r Cristion ddim fod yn detached o'r iawn, o'r groes. Medde Paul, mab Duw, yr hwn am carodd i, ac arroes ei hun i farw drosodd fi. Rhaid i'n gwerthfawrogiad o Iesu Grist a'i groes fod yn rhywbeth personol. Yr ail pwynt. Gosodwch eich dwylo ar yr aberth. Yn yw'r rhaid yn bod personol ar darlun yw gosod eich dwylo. Nawr, yn ffigurol, dyn ni fod gosod ein dwylo ar ein aberth ni ar arglwydd Iesu Grist. Oedd gyda fi problem. Beth yw'r dwylo? Oedd gyda fi ddau syniad. So mae gennych chi ddoi set o dwylo. So yn y bregaeth mae gennych chi 4 llaw. Right. Cynta i gyd, dwylo myfyrdod a gweddi. Cynta, gafeilwch yn Iesu Grist gyda myfyrdod. Os gai weid, dyma oeddwn ni'n neud bore yma. Ystyried beth yw'r cymod a Duw mae Iesu Grist yn rhoi i ni. Heddychu di gofaint Duw. Cyfiawnhau ni. Caru ni. Gosod ni mewn gras sydd yn dilyn ni pob munud. Ystyriwch e. Tan eich bod chi'n gwybod bod marwolaeth Iesu Grist yn hollol ddigonol i clirio eich holl pechodau chi. Meddyliwch amdano fe. Myfyrdod. Wedyn, gweddiwch. Gofynnwch i Dduw i gyfri marwolaeth Iesu Grist droso chi. I clirio eich byau chi. Myfyrdod a gweddi. Dyn ni'n gafel yn Iesu Grist ac yn cymhwyso fe i'n hunain. Nawr, dyna'r syniad cynta, ond wedi meddwl Iesu, mae'n well mae'r 2 law ydy edifeirwch a ffydd. Gama dyna darlun sy'n gyson yn ysgrythu sut mae'n dod i'r bywyd edifeirwch a ffydd. So, mae gennych chi 4 llaw. Cynta i gyd, gafeilwch yn Iesu gydag edifeirwch. Hynny yw, oedd y pobl yma'n dod yn cyffesu ei pechodau. Dewch ato fe a gafeilwch yno fe fel pechadur. Dych chi'n mynhaeddu dim byd. Chi'n gafel yno fe fel pechadur sydd yn sori am ei pechod ac eisiau troi o pechod ac eisiau maddeiant am eich pechod. Edifeirwch. Ond wedyn gyda llaw ffydd. Chi'n gwybod chi'n dod fel pechadur, ond chi'n gwybod mae Iesu Grist yn waredwr addas i bechadur. Mae'n gallu clirio fy mholl meiau. Mae'n dduw ac yn ddyn, mae'n broffwyd o ffeiriad a brenin a'r holl bethau yna. Ydych chi yn credu go iawn bod Iesu Grist yn gallu maddau eich holl bechodau chi am byth? Wel, trystiwch e. A'r darlun sy'n dod i'n meddwl i ydy bungee jump. Clywes i rhywun yn trafod efo person oedd yn gwneud un o'r bungee jumps mae dros rhyw bont anferth o'n nhw'n neidio lawr. A gofynnwyd iddo fe
faint o pobl sy'n checio I hunain bod y raff wedi clymu'n sownd. Ateb pob un. Pob un. Ydych chi'n gwybod bod Iesu Grist yn gallu chachub chi? Ydych chi'n gwybod bod e'n waredwr mor addas ac yn nabod chi mor dda, pam mae e'n deud gallai maddau chi a neu chi'n iawn gyda Duw am byth, ydych chi'n trystio fe? Wel, os ydych chi, taflwch eich hun arno fe. Chi'n trystio fe. Ymrowch iddo fe. Ymddiriedwch tynged y hunaid iddo fe. Bydd e'n achub chi. So chi'n dod fel pechadur sydd yn ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Edifeirwch a ffydd. Pwynt ola. Sylwch ar pwy ydych chi'n dal gafel ynddo. Nawr, yn ein testyn ni, y bwch gafr yw y gafr dihangol. Ond mae'r un peth efo gyd yr aberthau bron iawn, bod chi'n gafel yn yr aberth, a tueddiad fi yw, pan dwi'n deud, yw sôn am oen, achos pan mae Ioan Fydyddiwr yn gweld Iesu Grist, mae'n gweud, wele oen Duw sy'n cymryd ymaith bechodau y byd. Felly, dwi'n newid y darlun chydig bach a meddwl am Iesu fel yr oen. Mae e'n oen perffaith. Dynam yn addas fel aberth. Ond y pwynt dwi eisiau gwneud yw I fod e'n bodlon bod yn aberth. Nawr, dyn ni'n byw yn y wlad, ac un o'r problemau sy'n digwydd gyda ni ar ryw adeg o'r flwyddyn yw wyn yn dod mewn i'r gardd. Mae rhyw rai eraill yn cael yr un profiad, ydyn? So chi yn Caerdydd, gallai dymugu, reit? Maen nhw'n anodd iawn I ddal. Right? Ond pan chi yn dal nhw, maen nhw'n stroncio, maen nhw'n stopid. Right? Ond mae'r ffermwyr yma sy'n cneifio defaid, maen nhw'n gwybod sut I gafel, ac os ydych chi'n gafael yn y dafad mewn rhyw ffordd, mae jyst yn tawelu. Ac at hynny fi'n credu mae Eseia yn cyfeirio pan mae'n deud yn Eseia 53 am Iesu Grist, arweiniwyd fel oen i'r lladdfa, ac fel y bydd dafad yn ddistaw yn llawr cneifiwr. Felly nid agorau yntau ei enau. Beth mae'r adnod na'n cyfleu yw hyn? Mae Iesu Grist yn fodlon fod yn aberth drosoch chi. Nawr, a bwys y ti, mae wyn ar y lôn wrth ymyl tu ni trwy'r adeg. Ond yn ni'n mynd ac yn amlwg y ddyn oen fath o wrth y clawdd. Wedi cael ei hitio mewn y thebyg gan car, ond oedd dal yn fyw, ond ar y clawdd. A meddwl beth o'n i'n neud, so oedd hi'n mynd draw ac yn fath o symud e mwy mewn i'r clawdd. Ond chi jyst yn gafel yn yr oen yma, jyst yn edrych arno chi, ac yn nhw mor soft, a rhywbeth mor neis. A ddyn jyst atgoffa fi hyn am Iesu Grist. Mae e'n deud, gafeilwch yno fi, mewn edifeirwch ac mewn ffydd. Dwi eisiau chi wneud. Yn wir, mae'n gwahodd chi. Mae'n deud, dewch ata fi bawb sy'n blinedig a llwythog, ac fe roedd esmwythad I chi. Mae'n gweud, dwi'n oen, dwi'n aberth llwyd, dwi'n gallu gwneud chi'n iawn efo Duw am byth. Dewch, gafeilwch yno fi. Mewn edifeirwch a ffydd, a na I wneud chi'n iawn gyda Duw am byth.
Mae wrth i fodd yn maddau pechaduried. Peidiwch a bod mor ffôl pan dyn ni wedi edrych ar rhyfeddod cymod a Duw bore yma a sylwi ar yr aberth bod chi'n mynd o yma dim ond wedi trafod e. A bod na ddim gweddi personol yn eich calon yn dawel bach sy'n cyflwyno eich enaid chi i'r hwn sy'n cynnig ei hun yn aberth drosoch chi. Gosodwch eich dwylo chi ar ben ac ysgwydd yr arglwydd Iesu Grist fel eich aberth. Amen. Dim ni ganu. Emyn, fel hyn dwi'n licio meddwl amdano fe, na sgwennwr yr emyn yma, clywed y pregaeth yma, a sgwennu emyn amdano fe. Na, mae'n amlwg bod lot fawr wedi pregethu yr un pwnc tro ar ôl tro. Mi roedd fy nwylo bellach ar ben yr aberth mawr. Mi rifaf yno'n gryno fy holl bechodau lawr. Fe roedd yn bwni orffwys ar ysgwydd brenu nen. Fe'i gwelan crymu dangyd wrth farw ar y pren. Ro'r pennill nesaf. Dyw rhoi mi ffydd i edrych ym mhob caethiwed di a phechod ana'n gwasgu ar fynydd Calfari. Gwnai fy nghalon deimlo, dy anghymarol loes, am lloches gynnas dawel, fo'n wastad dan y groes. Can i wyddio? O dad, dyn ni'n dod nawr o dyflan yn cyffesu mai pechaduried ydyn ni. Dyn ni'n dod ac eisiau
gosod ein ped dwylo ar ben yr arglwydd Iesu Grist, fel bechadur dyn ni'n dod. Cydnabod o dad bod e'n pechodau lot gwath na beth dyn ni'n gwybod hyd yn oed ar yn gorau, pan dyn ni'n meddwl gweith amdano'n hunain. Ond dyn ni'n dod hefyd mewn ffydd. Dyn ni ddim yn credu bod Iesu mynd i tynnu nôl i addewidion a methu cyflawni nhw. O dad, dyn ni'n gafel ynddo fe a cyflwyno tynged tragwyddol ein henaid yw ofal e. Fe yw ein gwaredwr ni. O dad, ein deisyfiad ni. O, bys e'n dda bydau pawb yn yr oedfa go iawn yn gosod i dwylo ar yr arglwydd Iesu. Diolch bod e'n gwahodd ni i wneud. Diolch am y fath oen. Amen.